Uku unammisussat tulliuttut anføreri makitsilerput, uani unamminermi dommerisussaavoq Kasper Bro Rasmussen. Sinaani dommeriullutik, linjedommeriullutik Lars Frederik Lundblad aamma Aputsiaq Larsen, sinaanilu fjerde dommeriussaarluni Daniel Jakobsen. Uani unammisussat tassa malinnaaffigilikkagut tassaapput K-1933 Qaqortoq, taavalu Eqaluk 54 Tasiusaq, Nanortaliup eqqaani. Arni, immaqa Kujataat unammissutigineqalerpoq. Atii taajoqqaarsinnaavugut, aajuku K-33-mi Morteniittuussaaq Maligiaq Petersen uani nummer 12-imik tuuliaqarpoq, arsartuussallutik Lilo Kleist, Aputsiaq Hansen anføreriusoq, Binia Abelsen, Angula Kielsen, Inuk Knudsen, Jens Ole Isaksen, Jens Adolfsen, Aputsiaq Nathansen, Inunnguaq Gerone Enoksen kiisalu Joorut Nielsen. Taava Eqaluk 54. Arsartussai. Tassaapput Nungujuk Petrussen, Randa Nielsen, Malik Andreasen, Mikisuk Poulsen, Rafael Simsen, Inuuteq Petersen, Niels Ole Simonsen, Aqissiaq Simsen, Paul Simsen, Hans Ove Kleist, aammalu Tommy Christoffersen. Tassa imminnut ukua aasaq manna anguniunnermi naapinnikuupput, tassani K-33 arfinilereerlutik ajugaasimapput, Eqaluk 54 marloraartut. Kisianni tamarmik sungiusaasut oqqaavaat holdit allaanerit imminnut naapinnikuusut taamanikkut tamarmik maannakkut amigaateqarput peqataasinnaanngitsunik. K-33 arsamik periarfissarsioqqaarput Qaqortunik kiateqarlutik. Isertitseriaraluarpaallu. Asserneqarpulli Eqaluk 54-ermiunit. K-33 Qaqortunik kiateqartut arsamik ingerlatsipput. Talerpiata tungaani bakkimi siumut arpatassinneqaraluarpoq nummer 33. Siulliuffigineqarluni Eqaluk 54-iminngaanniit Paul Simsen. Niaqqumik sinaanut anisikkaat. K-33. Talerpiata tungaaniit ilummut indkast. Aana nummer 13, Jens Ole Isaksen, piareerpoq. Ilummut iluussissalluni. Qanut, nanginneqaraluarpoq. Linjedommer nappaavoq, omkast. Ilummut miloriutilerluni tassa titarneq tummarlugu illuatungaanillu aamma qaangeqqagamiuk, omkast. Eqaluk 54. Saamiup tungaatigut. Siumut arpatassinneqaraluarpoq nummer 3 Arne Hansen. Simonsen arsarli aniinnarluni. Ja, Aputsiaq Nathansen arsaq anisiinnaramiuk, taamaalillutik indkast K-33. Qanut Aputsiaq Hansenimut. Saamiata tungaanut. Siumulaaq nummer 4, Lilo Kleist. Iserteqqillugu. Lilo Kleist qeqqanut tunniussaqarpoq. Siulliuffigineqarluni. Aputsiaq Nathansenimit siumut arpatassinneqarpoq nummer 21, Joorut Nielsen. Periarfissarsiorpoq qeqqanut appakaanniarsarivoq, kisianni asserneqarpoq Eqaluk 54-ermiunit. Hans Ove Kleist assersuilluarlugu arsaq sinaanut, målip eqqaanut anisillugu. Eqaluk 54, målspark. Sila nuannerunarpoq arsarfigissallugu kialaarluni seqinnarilluni. Assut K-33-miut arsaq siulliuffigalugu. Tuniorput Lilo Kleist, tuniseriaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Inuuteq Petersen, arsaq siulliuffigalugu. Siumut, arpatassippaa nummer 7, Rafael Simsen. Arsarli annaallugu. K-33, siulliuffigalugu Jens Ole Isaksenip, talerpiata tungaanut. Ingerlaterujoorpaa, uterteqqillugu. Iliminut, Joorut Nielsenimut, Joorup illuatungaanut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumilli. Eqaluk 54, nummer 14, Paul Simsen, siumut. Niels Ole kingumut. Nummer 15, Hans Ove Kleist. Nummer 14, Paul Simsen, talerpiata tungaanut. Nummer 10, Niels Ole Simonsen. Talerpiata tungaatigut siumut tunniunneqaraluartoq iluatsinngikkaa, K-33 arsaq tigoqqippaa. Målmandiuta Maligiaq Petersenip Siumut. Tunniullugu niuertuupput Lilu Kleist. Aputsiaq Hansenimut, Aputsiaq Hansenip saamiata tungaanut. Arpatassinneqaraluarpoq. Nummer 5. Nummer 15, Aputsiaq Nathansen. Iluatsinngitsumillu taamaammat Eqaluk 54 indkast. K-33-milli siulliuffigineqarpoq. Aana Nikolaj Mikkelsen. Inuk Knudsen. Tunniusseraluarpoq iliminut iluatsinngitsumilli. Eqaluk 54-ermiut siumorpaat. Niels Ole Simonsen siumut arpatassippaa Inuuteq Petersen. K-33 siulliuffigalugu. Talerpiata tungaanut arpatassinneqarpoq nummer 21, Jorup Nielsen. Appakaanniarsarivoq arsarli anisoq. Ilinniartarnerusoq. Lars Frederik Lundblad nappaavoq. Eqaluk 54. Indkast nummer 3, Arne Simonsen, siumut, nummer 5-imut, Malik Andreasen. Malik Andreasen periarfissarsiorpoq. Siumut arpatassivoq. Inuuteq Petersen. K-33 målimiittuat arsaq tiguaa. Malik Petersen, sinaanut, iliminut tunniullugu. Aputsiaq Nathansen. Uterteqqillugu Jens Ole Isaksenimut. Målimiittumut. Malik Petersen uterteqqillugu aammalu tassa periarfissarujussuarmik pissarseriataarput. Eqaluk. Naammasseqarporlu Eqaluk 54-ermioq taamaalilluni dommeri Kasper Bro Rasmussen straffetussanngortut Eqaluk 54 tiggarpoq uani. Tassa soorlu una tunniussinerlunnikkut Rafael Simonsen. Ja. Arsaq angumerigalugu. Aana arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Målmandip paggannermi. Ja. Sukkasuukkasiugami Rafael Simonsen uani periarfissaq atorluapallakkamiuk målimiittup. Arsaq unitsinnerlullugu suu. Ja, aajuna. Eqaluk 54 straffessallit piareersarput. Inuuteq Petersen aritsiussaavoq, strafferluni isertitseriassaaq. Isertittuulimi. Målmandip saamiata tungaatigut isertippaa, målmand illuatungaanut, talerpiata tungaanut nikeriartoq Inuuteq Petersen. Minutsit tallimat, sekundillu 45 ingerlareersut. Eqaluk 54 siuarput, 1-0. Tassa tamakku kukkuluttornerit akisusaramik. Immaqa mianersuutigisussaassavaat unamminerusinnerani. Tassa målmandi, tassa taanna kukkuneranngooq ataasinngooq arsaq unitsinnerluulaarani. Suu. Akisoorujussuarmik naleqarpoq. K-33, talerpiata tungaani arsamik sunniussaraarput, aap, ajunngilaq. Tunniunneqartoq, aajuna målimiit kiserngorneqarpoq, nummer 9-mit, aammalu isertinneqarluni. K-33, ingerlaannaq Angula Kielsen. Isertitsigalugu unammisut naligiilerput. Målimmata minutsiluunniit ataaseq qaangiutinngitsoq. K-33 siumut. Jens Ole Isaksenip Angula Kielsen arpatassakkamiuk offsiderteriaraluaramik Eqalummiut iluatsinnginnamik taamaalillutik unammisut. Minutsit arfinillit sekundit 30 ingerlareersut naligeqqilerput, tamarmik ataaseraarlutik. 1-1. Måleqattaarfiuniarnerput taama akulikitsigisuni målertassaguni, Arne. Tassa taamaalluinnarpoq, nuannersoq kampi uummaarippoq, nuannerpoq. Suu. Eqaluk 54. Arsaanimmat talerpiata tungaatigut indkast. Nummer 20, Atseq Gideonsen, arsaq ariarlugu piareersarpoq, tunniutiinnarlugu ingerlatippaa nummer 18-imut, Tommy Christoffersen. Indkast ilummut, akeqqanik tunniunnavillugu. Aputsiaq Hansenimit pereerneqarpoq. K-33 siumut ingerlatseriarput, siulliuffigineqarporlu Eqaluk 54-imit. Eqaluk 54. Piareersarussuarmik tunineqaraluarput Malik Andreasen. Siumut arpatassigami Niels Ole Simonsen arpatassillugu feltip iluanut kisiannili. Måliarnermini Niels Ole Simonsen målit uniorlugit qulaallugit. Målspark aamma Aputsiaq Hansen siumut. Simmitsivoq. Inunnguaq Keron Enoksenip. Pissarsiarinngikkkaluarpaa K-33-miut suli arsaq tigummivaat nummer 14. Jens Adolfsen saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Kingukanneq tunniuteriagaa talerpiata tungaanut tunniunneqarpoq. Aputsiaq Jens Ole Isaksenimut. Aajuna K-33-miut suli arsaq ingerlappaat. Inuk Knudsen. Joorut Nielsen, qeqqanut tunniussaraluarpoq, kisianni Aqqaluk 54-miunit siulliuffigineqaraluarpoq, kisianni K-33 tigooqqippaa. Penia Abelsen, talerpiata tungaanut, aamma siumut arpatasseriaraluarpoq, kisianni ataqqisimavoq Joorut Nielsen. Taamaattumik frispark. Aqqaluk 54. Aqqaluk 54. Siumut, qeqqa qaangiutsiarlugu arpatassiivoq. K-33-miunit niaqumminneqarpoq Aputsiaq Nathansenimit. Nummer 6, saamiata tungaani Penia Abelsen. Arsamik siumut arpatassiivoq. Nummer 11, tunilluavillugu, aajuna Inuk Knudsen. Periarfissarsiorpoq qeqqanut, aamma tunilluaraluarpaa. Periarfissarujussuarmillu Joorut Nielsen pissarsigaluarpoq, arsaq sakkukinaartuumiuk anisinneqarpoq. Aqqaluk 54-miunit, taamaalillutik K-33 saassussarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorujussuanngorput. Aajuna arriitsinnaarneq takussavarput, qeqqanoorpaa. Tikissimaneqanngivilluni. Suu. Arriilleriarami. Måleriarluni målmand saneqqutiinnarlugu, kisianni forsvarip, Aqqaluk forsvarip siulliuffigalugu arsaq anisiinnaraa. K-33 talerpiata tungaaninngaanniit, teqeqqaminngaanniit qeqqanoorivoq. Qutsiakkut peerneqarporli Aqqaluk 54-imit, utertinneqaqqippoq. Nummer 4, Lilo Kleist, talerpiata tungaanut, kisianni Aqqaluk 54-imit anisinneqarmat, K-33-miut indkastertussanngorput. Lilo Kleist, arsaq tunniuppaa Jens Ole Isaksenimut, Jens Ole Isaksen, aajuna indkastissalluni piareerpoq. Qeqqanut. Siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq Aqqaluk 54-imiunit. Aamma qeqqanut indkasteqqinneqarpoq. Lilo Kleist qeqqanooriaraluartoq asserneqarmat. Hjørneqqittussanngorput K-33-miut. Arsarneq uummarattorujuuvoq. Tamarmik piumassuseqarlutik arsarput. Sukkasuumik arsaq tunuatsipallattaarlugu. K-33 siuariarnera arsaq tigullugu siumut. Tassa ingerlaannavik siumut isertitserusuttorsuupput. Aajuna K-33-mi qeqqanooriartorpoq Inunnguaq Enoksen. Aana, periarfissamik pissarsigaluarput, anisinneqarporli Aqqaluk 54-imit aamma. Qeqqanooqqittussanngorput K-33-miut, saassussarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit. Tamatuma qutsiakkut aamma iserteriarneqaraluarpoq Jens Ole Isaksenimit målillu qulaallugit. Målspark, Aqqaluk 54. Aqqaluk 54, målspark. Piareersarput. Siumut. Qaangiunnguatsiarlugu. K-33 siulliuffigineqartoq, Jens Ole Isaksen. Jens Ole, målmandiminut. Aputsiaq Hansen, saamiata tungaanut tunineqarpoq. Aputsialli peernaveertarpaa tassuunakkut, aamma isertitseriaraluarput, Aqqaluk 54 målimiittulli. Maria Petersenip tigorarlugu ingerlaannaq talerpiata tungaanut Jens Ole Isaksenimut, Jens Ole talerpiata tungaanut, Angula Kielsen iserteqqillugu. Jens Ole Isaksen periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut, siumut. Aamma arpatassinneqarpoq Joorut Nielsenimit, Jens Ole Isaksen qeqqanoorpaa. Aajuna aamma periarfissarujussuaq pissarsiaraa K-33-miut, aammalu iserteriaraluarlugu. Asserneqarporli nummer 6, Penia Abelsen, Aqqaluk 54-imit, anisinneqarmallu arsaq taamaalillutik K-33-miut. Qeqqanoorujussuanngorput tamatumuuna saassussarfimmi saamiata tungaanut. Aajuna takussavarput arriitsinnerani. Tunilluavinneqaraluarpoq illuat. Talerpiata tungaaninngaanniit saamiata tungaanut kisianni asserpaat Aqqaluk 54-ermiut periarfissarujussuaq K-33-mut. Qeqqanut. Qeqqanoorpaa naamik sakkortuallaannginnami Iqalummiunut ajornartoqannginnamik peerneqarpoq. Saamiata tungaanilu K-33 indkast. K-33 qaninngortorujuuvoq målinut. Suu, assut målernermi kingorna arsarneq tigusaaqqavaat. Målerfigiteriaraluarlutik 1-1-imut. Kisianni tassa akersuuttorujuupput målerussuteqarlutik. Arsaq anisinneqarmat K-33-miunit indkast Aqqaluk 54-ermiunut. Assaanipi timertoq. Aana portuallaani saneqquppoq. Qulaappaatigut. Aqqaluk 54, ilummut indkast, Inuuteq Petersen. Siulliuffigivaat, kisianni frisparkiliorami. K-33-mut frispark. Takanna qeqqanoorujussuarlutik K-33-miut piareersarput. Qulaatigut. Aqqaluk 54-ermiunillu angumerinneqarluni aqumminneqarluni anisinneqarmat K-33. Qeqqanooreqqittussanngorput talerpiata tungaaninngaanniit minutsit kingulliit assut amerlasuunut hjørneqattaarput K-33-miut. Nunnguaq Enoksen. Tassa listiutissani Ivik Birkholm assartuiluarpoq. K-33, Inunnguaq, qeqqanoorseqqippoq. Iqalummiut niaqqummillugu peerpaat, Jens Ole Isaksenip. Arsaq anisiinnarpaa indkastiusussaammat imminnut. K-33, saamiata tungaaninngaanniit indkastilerput. Minut 15-it ingerlareerput immikkoortumi siullermi tamarmik K-33 aamma Aqqaluk 54 ataasaqarnikuupput. Aqqaluk 54 siulliullutik straffemik isertitsimik, taakku kinguninngua K-33. Aamma indkast K-33-mut tunniuteriarneqaraluarpoq, kisianni piareersimanngilaq Jens Ole Isaksen. Målspark, Aqqaluk 54. Aqqaluk 54 målsparkileriaraat, målimiittuat aqinnaavippoq. Ngujuk Petrussen tassa målimiittoq, kisianni aqitsisuusarpoq, målsparkertartoq Niels Ole Simonsen. Siumut, siumungaatsiaq. Malik Andreasen periarfissarsiorpoq, qeqqatigut. Rafael Simonsen. Simsen. K-33. Jørgen Nielsen, siumut. Amputassiisteriaraluarpaa kisianni pilerngorneqarpoq, Aqqaluk 54-ermiunillu siulliuffigineqarluni. Rafael Simsen. Saamiata tungaanut, Malik Andreasen, Malik Andreasen siumut arpatassippaa, Inuuteq Petersen. Periarfissarsiorpoq, tunisassarsiorpoq. Arpatasseriakkani iluatsinnagu K-33 arsaq tigugaa. Lilo Kleist, arsamik. Qeqqanut. Putsiaq Hansen siumut ingerlaannaq tunniussaraluarpoq, kisianni iliminit tunisaqanngilaq Aqqaluk 54-imit målimiittumut arsaq ingerlaannarpoq. Aqissiaq. Undskyld. Aqqaluk 54 siumut aqippaa peerlugu, kisiannili K-33 siulliuffigineqarluni. Lilo Kleist tunniussivoq saamiata tungaanut. Arsaq K-33-miut ingerlanneqarpoq. Uterteqqillugu Lilo Kleistimut. Qeqqanut tunniuteqqillugu. Arpatassereernissaminut periarfissarsiorput. Saamiata tungaatigut, saamiata tungaanut tunniunneqarpoq. Nunnguaq Enoksen qeqqanut. Jørgen Nielsen tuneriaraluarpaa. Kisianni Aqqaluk 54-ermiunit siulliuffigineqarluni arsaq anisinneqarpoq. Immaqa qulissaapajaa qeqqanoorulerput K-33-miut. Tassa, suu, teqeqquterpaa tungaaninngaanniit qassaarlutik qeqqanoorsilernerput. Aana. Minutsit 18 ingerlareersut. Lilo Kleist. Qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Ilaatigut. Aamma periarfissarsilluinnangajakkaluarput arsarli attorneqarsimanngimmat. Anillunilu Aqqaluk 54-imut målspark. Aannaralisinnaanngitsoq takuarput. Qeqqanoorneriartoq attorneqarani arsaq pagganneqaraluarluni arsaq aniinnartoq. Niels Ole Simonsen. Målspark. Siumungaatsiaq qeqqaraangerlugu arpatassiivoq. Aputsiaq Hansenimit niaqumminneqarluni. Aqqaluk 54. Periarfissaq tunniutikkaluarpoq kisianni K-33 målimiittoq arsaq tigummiuk. Siumut milorullugu ingerlaannavik. Talerpiata tungaanut arpatassinneqarpoq Jørgen Nielsen. Jørgen periarfissarujussuaq aamma atorluarlugu aana isertippaa. K-33 aappassaani isertitsipput. Minutsit 19-it ingerlareersullu. Qeqqaninngaanniit talerpiata tungaanut Jørgen Nielsen tunilluaavinneqarluni isertitsivoq. K-33 marloraartillugu, Aqqaluk 54 ataaseqaqqasut. Aana arriitsinnaarneq takussavarput. Inissilluavikkamiuk målmandi periarfissinngillugu. Aqqaluk 54 aallarteqqipput. Saamiata tungaanut Arne Simonsen. Siumukanneq Malik Andreassenimut, kisianni arsaq anisiinnaraa. K-33 indkast. Jens Ole Isaksen. K-33. Inuk Knudsen, qeqqanut, Ilu. Jørgen Nielsen. Taanna tunigaluarpaa kisianni Aqqalummiunit siulliuffigineqarluni. Aqissamik siulliuffigineqarluni. Talerpiata tungaatigut. Jens Ole Simonsen, nummer 17-imut, Aqissiaq Simonsen, tunumukanneq, målmandiminnut, målmandiata Jens Ole Simonsenimut, saamiata tungaanut, Arne Simonsen, periarfissarsiorpoq, qeqqata tungaanut Niels Ole Simonsen, tunumukanneq nummer 15. Aso Klaas kisianni tunniussaneq iluatsinngimmat, K-33 arsaq tigoqqikkaa. Aputsiaq Hansen. Siumut saamiata tungaanut tunniussagaluarpaa. Siulliuffigineqarporlu Aqqaluk 54-imit. Inuuteq Isaksen arpatassippaa Rafael Simonsen. Inuuteq Petersen arsaq tigoqqillugu. Salloqutaalaanngualaarluni arsaq annaagaluarpaa Aqissiaq Simonsen. Arpatassiigaluarpoq arsarli talerpiata tungaanut arsaq anisiinnarlugu. Utaqqisoqarsimammat K-33 frispark. Sinaani dommeriusoq Aputsiaq Larsen naliliivoq, aajuku K-33-miut frisparkissallutik, anføreriat Aputsiaq Hansen arsaq iliartorpaa isimmissallugu. Aputsiap målimiittumut Maliaq Petersenimut, Maliaq Petersen talerpiata tungaanut. Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksen periarfissarsiorpoq, kisiannili arsaq anisimavoq. Jens Ole Isaksen suli periarfissarsiorpoq, indkast. Kisiannili saani iluani isersimagami indkasternermini Aqqaluk 54-imiut indkastertussanngorput. Arne Simonsen, saamiata tungaanut indkast. Kiumukanneq nummer 15-imut Hans Ole Kleist. Tunniussarsiorpoq. Siumukanneq 17-imut Aqissiaq Simonsen uterteqqillugu. Hans Ole Kleist, siumut tunniuterikkani iluatsinngikkaa Jens Ole Isaksenip arsaq anisiinnaraa, Aqqaluk 54, indkast. Arne Simonsen, saamiata tungaanut. Ilummut nummer 17-imut Aqissiaq Simonsen. Siumut aqikkaa. Nummer 5-illi niaqqummillu arsaq anisiinnarpaa Malik Andreasen, K-33 indkast. Jens Ole Isaksenip målimiittumut. Aputsiaq Hansenimut ingerlaannaq tunniuteqqillugu. Talerpiata tungaanut arsaarneqarput. Malik Andreasen. Periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaani. Qeqqanoorlugulu. Kisiannili målmandi toqqiinnarlugu. Maliaq Petersen arsamik tigusivoq. Aajuna nikuereerluni siumut isimmissallugu. Qeqqatigut, qutsiakkut. Aamma torrallavillugu aana. Atorlualerpaat tassalu angumerisanerpaa, ja, angumereqaterpaa, Inunnguaq Enoksenip torrallavillugu iserteriaraluaraa. Målmand qulaallugu kisianni Eqaluk 54-ermiup assersuisuata isiliivissaq angumerivaa. Isiliivittorsuuvoq Poul Simonsen. Kiamut arpangaatsiarluni målimut isiliivissoq aana takusinnaavarput, måli qulaallugit anisikkaa. Målmandiminngaanniit siumoorneqartoq. Niaqumminneqanngitsoorami Eqaluk 54-ermiunit taamaalilluni K-33-miut periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput, AJK-lu qeqqanoorput. Tamatumuuna niaqummillugu peerpaat Eqaluk 54-ermiut. Rafael Simonsen. Akornuserneqarami frispark. Eqaluk 54 ingerlasinnaalluni saamiata tungaanut. Malik Andreassenimut, Inuuteq Petersen, saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Qeqqanut Aqissiaq Simonsen, uterteqarlugu Inuutimut, Inuuteq saamiata tungaatigut arsamik ingerlatsivoq. Salloqitaalaannguulaarluni, arsarlu annaallugu. K-33-miut, Jens Ole Isaksen, talerpiata tungaani, siumoorpaa. Qeqqanut, iliminillu tunnisaqanngilaq. Poul Simonsen, talerpiata tungaanut. Atsaq Gideonsen siumut arpatassigaluarpoq. K-33 målimiittuut. Maria Petersenip tigoriarlugu. Milorullugu siumut nummer 21, Joorut Nielsen, aatsaat isertitsisuusoq tunivaa. Talerpiata tungaani arsaq ingerlanneqarpoq. Mura Kielsen uterteqqillugu Jens Ole Isaksenimut. Jens Ole qeqqata tungaanut, saamiata tungaanut, Aputsiaq Hansenimut. Aputsiap angumerivaa. Saamiata tungaani ingerlanniarsarigaat Eqaluk 54-ermiunit anisinneqarmat indkast K-33-mut. Nassiusserigisarfiata saamiata tungaaninngaanniit. Qeqqanut Angula Kielsen tunineqarpoq. Angula uterteqqillugu saamiata tungaanut. Målimiittumut Maria Petersenimut. Maria Petersen siumut. Iliminillu tunisaqanngilaq Eqaluk 54. Qeqqaniit talerpiata tungaanut tunniussipput. Qeqqanooqqillugu Rafael Simonsen. Saamiata tungaanut. Arne Simonsen, tunumukanneq, forsvarinut, nummer 15, Hans Ole Kleist, ingerlateqqillugu talerpiata tungaanut, nummer 14, Poul Simonsen. Aamma talerpiata tungaanut isuanut, uterteqqillugu. Qeqqanut, Niels Ole Simonsen, talerpiata tungaanut, arpatassiineqarporlu Inuuteq Petersen. Ingerlasinnaallugu arpatassippaa ilini nummer 20, Atsaq Gideonsen. Arsaq pilanngorneqartoq, nummer 5, Malik Andreassenimit siulliuffigineqarpoq, feltip silatinnguaninngaanniit. Nummer 17, Aqissiaq Simonsen. Silataaninngaanniit isertitseriaraluarpoq. Ala, torrallavillugu isertitseriaraluarpoq kisianni Maria Petersen. Assiilluarnermigut ingerlaannaq siumut saamiata tungaanut iliminut tunniuppaa. Angula Kielsen qeqqanut tunniulluavillugu aamma periarfissaq aana angisoorujussuaq Inunnguaq Enoksen pissarsiaraluarpaa målimiittorlu eqquinnaramiuk. 100 procent chanceq Angula Kielsenip qeqqanoortoq Inunnguaq Enoksenimut tunniukkaluarpaa. Nguu Petersen siumut. Niels Ole Simonsen, tunniunnavillugu Niels Ole Simonsen siumut arpatassigaluarpoq kisiannili. Maria Petersen. Maria Petersen peerpaa. Eqaluk 54 tigoqqippaat, Inuuteq Petersen, kiamukanneq, Rafael Simonsen. K-33, saamiata tungaani, arsamik periarfissarsiorput, arsaarneqarpulli. Eqaluk 54, mål. Forsvarimi arsaq ingerlaartippaat, Poul Simonsen, Nguuimmut, Poul Simonsen uterteqqillugu. Talerpiata tungaatigut, Atsaq Gideonsen, Aqissiaq Simonsen. Rafael Simonsen. Målimiittuminnut Nguuimmut uterteqqillugu. Nguuiuk qeqqanut tunisigaluarpoq akeqqani tunniunnavillugit. Uani Inuk Knudsen periarfissarsioraluarpoq. Iluatsinnaguli. Niels Ole. Arne Simonsen. Tunniussinerluppoq. K-33-miut arsaq tigoqqippaat. Jens Ole Isaksen utimut målimiittumut. Maria Petersenimut. Maria anførerminnut. Siumut tunniunneqaqqippoq, Aputsiaq Hansenip siumut, aajuna aamma Joorut Nielsen tunniunneqarpoq, talerpiata tungaani periarfissarsiorpoq. Asserneqarporli Qaluk 54-ermiunit. Arne Simonsen siumut arsaq peerpaa, Inuuteq Petersen saunittoq nilluataavillugu. Talerpiata tungaanut Rafael Simonsen periarfissarsiorpoq. Qeqanittoq Aqissiaq Simonsen tunillugu. Aqissiaq Simonsen naallerneqarnermanik frispark. Qaluk 54 paarlaanniarput, aajuna takusinnaavarput isilerpoq nummer 19. Erik Val Hansen. Anillunilu nummer 3, Arne Simonsen. Erik Val Hansen. Minutsit 29 ingerlareerput, K-33 sulisuuaqqavoq marloriaqqalluni. Qaluk 54 ataaseraqqasut. Qaluk 54 siumut. Iluatsinngilara qeqqanut tuniniallugu. Utersaarnerani ingerlatinniallugu siumut. Aqivaa. Nummer 5, Malik Andreasen, periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaatigut. Qeqqanoorpaalu, K-33 forsvarertut toqqunnaallugu, arsaq pereeraa. Qaluk 54 tigoqqippaa, Aqissiaq Simonsen, saamiata tungaanut. Hans Ole Klart, siumukanneq. Niels Ole Simonsen, qeqqanut. Inuuteq Petersen, talerpiata tungaanut, tunineqarpoq. Nummer 20. Jens Adolfsenimit, siulliuffigineqarluni, siumut tunniunneqarpoq. Qeqqanut, Linea Abelsen, saamiata tungaanut, Inunnguaq Enoksen tunialuarpaa, Inunnguullu utimut tunniuteriaraluakkani anisiinnarmagu indkast, Qaluk 54. Atsiaq Gideonsen. Tunniutiinnarlugu. Indkast, kisianni Qaluk tunisaqarani. Aammattaaq K-33 arsaq anisiinnaraa, Qaluk 54 indkast, talerpiata tungaaninngaanniit. Aputsiaq Hansenip anisikkaa, Qaluk 54 indkast. Inuuteq Petersen, periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut, qeqqanoorneqartoq. Kisianni Maligiaq Petersenimut, ajornartorsiutaanngitsumik, Maligiaq talerpiata tungaanut, iliminut tunniuppaa. Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksen, siumut, qeqqata tungaanut, kisianni Qaluk 54-imiunit tigooqqaaraluarpoq, K-33-miunit angumerineqarluni, siumut, arpatassinneqarpoq. Nummer 11, Unuk Knudsen, kisianni målmandiup siulliuffigalugu anisippaa. Målmandiup Ngujuk Petrussen anillalluutaalluni arsaq peerpaa, arsarlu anisiinnavillugu, K-33 indkast. Saassussarfimmi saamiata tungaani Inunnguaq Enoksen siumut, Inuk Knudsen. Qeqqanooriniarluni periarfissarsiorpoq. Asserneqarlunilu Qaluk 54-imiunit. Qaluk siumut arpatassiivoq, Inuuteq Petersen arpatassinneqarpoq, kisiannili K-33 målmandi anillalluutaalluni arsaq saamiata tungaanut anisikkaa, Qaluk 54, talerpiata tungaaninngaanniit. Indkast. Minutsit 32-ngaat ingerlareerput. K-33. Siulliuffigalugu arsaq Angula Kielsen ingerlatsivoq, qeqqata tungaani, talerpiata tungaanut, Joorut Nielsen tunillugu, Joorut Nielsen qeqqanoorivoq. Saamiata tungaanut, Inuk Knudsen tunillugu, Inuk qeqqanoorissalluni periarfissarsiorpoq, utimulli arsaq tunniullugu Pinia Abelsenimut, Piniap arsaq annaavaa. Qaluk 54, talerpiata tungaatigut. Siumukanneq arpatassiivoq. K-33-miulli aamma siulliuffigalugu nummer 6, Pinia Abelsen. Talerpiata tungaanut. Iliminut Jens Ole Isaksenimut, Jens Ole Isaksenip utimut Aputsiaq Nathansenimut, Aputsiaq Nathansen målmandiup Maligiaq Petersenimut. Arsarli tiguneqarpoq Qaluk 54-imiunit, Aputsiaq Hansenimillu aamma asserneqarluni. Qaluk 54, nummer 15, Hans Ole Klart, siumut. Malik Andreasen, arpatassippaa Inuuteq. Periarfissarujussuaq pissarsiaraluarpaat Qaluk 54-imiunit, kisianni Aputsiaq Hansenip arsaq siulliuffigalugu peeriaraa anisinneqarmat Qaluk 54-imiunit K-33-miut målsparkerput. Siumut Inunnguaq Enoksen arpatassiivoq. Angula Kielsen tuneriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Erik Wall Hansen, målmandimillu Nuuk Petersen. Uterteqqillugu Erik Wall Hansen, talerpiata tungaatigut. Målmanditumut uterteqqillugu Nuuk Petersen. Nuuk Petersen siumut. K-33-miut arsaq siuliffigineqarpoq, Pinja Abelsen. Talerpiata tungaanut. Joorut Nielsen. Suliarla arsaq pilerninneqarpoq anillunilu. Indkast, Aqqaluk 54. Malik Andreasen. Ilumut Aqissiaq Simonsenimut, Aqissiaq Simonsen. Tunumukanneq. Nummer 15, Hans Ove Kleist. Angula Kielsen arsaq siulliuffigalugu Joorut Nielsenimut. Joorut Nielsen Pinja Abelsenimut. Uterteqqillugu Jens Ole Isaksenip. Angula Kielsen. Siumut periarfissarsiorput. Angula Kielsen. Aqqaluk 54. Arsaq tigoqqikkaa. Hans Ove Kleist. Tunniussinerluppoq. K-33-miut tigoqqippaat utimut. Atsiaq Hansen talerpiata tungaanut Jens Ole Isaksenimut. Jens Ole Isaksen siumut arsamik ingerlatsivoq. Angula Kielsen. Joorut Nielsen. Joorut qeqqanut Pinja Abelsenimut. Jens Ole Isaksenip qeqqanut Aputsiaq Hansenimut. Aputsiap saamiata tungaanut periarfissarsiorput. Jens Adolfsen arsarli anisimammat. Indkast. K-33 indkast. Tunumukanneq Aputsiaq Hansen. Talerpiata tungaanut Aputsiaq Nathansen. Aputsiaq Nathansen assersuipput takanani. Malik Andreasen periarfissarsiorpoq. Tunillugu Aqissiaq Simonsen. Arsaq pilerninneqarpoq. K-33 siulliuffigineqarluni. Inuk Knudsen siumut arpatassiivoq Inunnguaq Enoksenimut. Saamiata tungaani. Arsamik takanna ingerlatsivoq. Nummer 6. Uni. Pinja Abelsen. Periarfissarsiorpoq, qeqqanoorissalluni. Aamma, pakaappoq. Suli qeqqanunngilaa. Asserneqarporli. Arsarlu periarneqartoq Pinja Abelsenip anisikkamiuk. Aqqaluk 54 målspark. Minutsit 36 ingerlareerput. K-33 Qaqortoq marloriaqqallutik siuaqqapput, Aqqaluk 54 Tasiusaq ataasereeqqasut. Aqqaluk 54. Målspark. Siumut. K-33 siulliuffigineqarpoq, Inunnguaq Enoksen periarfissarsiorpoq. Qeqqanut. Tunniuteriaraluarpaa. Aammalumi iluatsillugu aajuna nummer 21, Joorut Nielsen. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq asserneqarluni Aqqaluk 54-imiunit, taamaalillutik K-33. Saassussarfimmi talerpiata tungaatigut qeqqanooqqittussanngorput. Inunnguaq Enoksen. Aamma torrallavillugu. Niaqummakkaluarpaa Aputsiaq Nathansenip. Målillu uniulaannguarlugit taamaattumik Aqqaluk 54 målsparkilerput. Uminnissamut minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit kisimik amigaataapput. Assut uummaarippoq una unammineq tamarmik saassussaqattaramik kisianni immaqa K-33. Taamaappoq K-33 måli qaninngortorujuupput kisianni Inuuteq Petersen. Periarfissamik tunitikkaluarpoq kisianni K-33 arsaarniarluni. Qeqqanut Joorut Nielsen. Iliminut tunisaqanngilaq. Siulliuffigivaat K-33-miut. Angula Kielsen saamiata tungaanut. Jens Erik Adolfsen periarfissarsiorpoq aammalu appakaalluinnalersoq naallerneqarmat. Aakanna takusinnaavarput dommerip Kasper Bro Rasmussenip soorlu nammianersoqqussummik nittaavigissagaa Aqqaluummiut. Erik Val Hansen. Ja, uani appakaalluinnalernerani Jens Adolfsen naalleramiuk, aana takussavarput arriillisinnaarni. Aap, tassa nammianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aqqaluk 54-imi. Erik Val Hansen. K-33, qeqqanoornissallutik piareersarput. Saassussarfimmi qeqqata nalaani saamiata tungaaninngaanniit. Qanorpaat. Aammalumi periarfissarujorujussuaq Joorut Nielsenip pissarsiarigaluarpaa. Arsarli inertulaaramiuk. Anivoq, taamaalillutik Aqqaluk 54 målsparkertussanngorpoq, arriillisinnaarneq immaqa takusinnaavarput, periarfissarujussuaq aana. Qeqqanoornerata kingorna. Aana tikissimaneqanngikkaluarpoq Joorut Nielsen. Torben Christoffersen, siumut. Ilisaminilli tunisoqarani. Jens Ole Isaksen arsaq annaavaa, ingerlaannaq. Periarfissarsiortupput, animmalli arsaq. Indkast, Aqqaluk 54. Aana linja tassa Aqqaluk 54-imut indkastimik markererivoq. K-33. Taamani aalajangiisoq iluarinngikkaluarpaat. Qeqqanoorneqartoq. Periarfissarujussuarmik pissarsingajakkaluarput, aporpulli. Frispark K-33 målmandianut Maligiaq Petersenimut. Uani ilummut arsaq ingerlanerani takussavarput aporamik. Malik Andreasenilu aana arriillisinnaarneq takussavarput. Ja, tigoreeraa aporamiuk Malik Andreasenip, taamaattumik frispark. Assortorneqarsinnaanngilaq. Putsiaq Hansen, K-33 anfører, frisparkissalluni piareeqqavoq. Aputsiaq Nathansenimut. Jens Ole Isaksen. Adolf Isaksen, siumorlu. Erik Val Hansen, siullerfeerlugu, saamiata tungaanut. Tunillugu Malik Andreasen, Malik Andreasen skanneqarsimagami. Ja, Jens Ole. Aqqaluk 54-imut. Jens Ole Isaksenimit. Frisparkiliorfigineqarami. Aqqaluk 54, saamiata tungaaninngaanniit frispark. Aqutsinissamini piareersarpoq Rafael Simonsen. Taakku feltip siuterinnguani Aqqaluk 54 piareersarpoq. Rafael Simonsen isummissinissaanut. Rafael Simonsen. Frisparkimik aqutsigaluarpoq kisianni. Målinooriarpasikkamiuk kisiannili aamma isimminnerlukkunarlugu. Taamaattumik K-33-mut målspark. Aana. Talersortorujugaluarpoq ilinninnguaq tuneriaraluarai kisianni. Målit uniulaarlugit isummissigami. Aputsiaq Hansen siumut. Arsarli siulliuffigineqarpoq Aqqaluk 54-imit. Inuuteq Andreasen siumut arpatassiivoq. Torrallavillugu periarfissarsigaluarput, målimiittorlu Maria Petersen eqquinnavilluu. Kisannguuteriasaaraluarpaa. Atsaq Gideonsen periarfissamik tunineqaraluarpoq. Siumut Inunnguaq Enoksen. Siumungaatsiaq qeqqaqangaatsiarlugu. Qeqqanut tunniuteriaraluarpaa, målimiittumilli siulliuffigineqarpoq. Ngujuk Petrussen arsaq siulliuffigalugu. Siumut. K-33 siulliuffigineqarluni ineqqamik, kisianni Aqqaluk 54 tigoqqikkaa. Aqqaluk 54 suli paarivaa, annaallugu. Siumorneqartoq, Aqqaluk 54 Tommy Christoffersen, arsaq siulliuffigivaa, arsarli aniinnartoq. Aqqaluk 54-imut, målspark. Minutsit marluk kisimi ammiaataapput. Muminnissamut. Jens Ole Isaksen, arsaq peerpaa siumut. Tunniullugu. Jens Adolfsen, siumut. Tunniussaraluarpoq iluatsinngitsumik. Erik Val Hansen. Arsaq siumut. Iliminilli tunniussaqarani. Jens Adolfsen. Uterteqqillugu Aputsiaq Hansenimut. Aputsiaq Hansen arsamik saamiata tungaanut tunniusseriarpoq. Aammalu Angula Kielsen qeqqanut. Joorut Nielsen tuneriaraluarpaa siulliuffigineqarporli Eqqaluk 54-ip assersuisuanit. Hans Ole Kleist arsaq peeriaraa, Erik Val peeriaraluarpaa iluatsillugu. Eqqaluk 54 arsaq suli paarivaa, Niels Ole Simonsen. Siumut arpatassigaluarput, iluatsinnaguli K-33 målmand tuninnavillugu. Ingerlaannaq målmandiup Aputsiaq Hansenimut, qeqqanut, Inuk Knudsen, siumut, arpatassiivoq, utaqqisoqanngilaq, aajunalu saamiata tungaani, K-33-miut periarfissarsiorput qeqqanut tunniullugu. Målmandi anillalluataavissorpoq, Ngujuk Petrussen. Arsaq siulliuffigeqqatarlugu. Suu, periarfissarujussuarmik K-33 pissarsingajavikkaluarput. Atsaq Gideonsen siumut tunniussani iluatsinngikkaa. K-33 tigoqqikkaa. Inuk Knudsen. Arsaq uterteqqillugu Jens Ole Isaksenimut, Jens Ole Joorut Nielsenimut, Joorut Nielsen periarfissarsiorpoq. Poul Sørensenimit arsaq peernartoq, Inuuteq Petersen. Aqissiaq Simonsen, saamiata tungaanut. Rafael Simonsen. Inuuteq Petersen. Periarfissarsiorpoq siumukanneq. Malik Andreasen arpatassiivoq kisiannili Atsaq Gideonsen aallaajarsimalluni utaqqisoq. K-33 frispark. Sinaani dommerusoq Aputsiaq Larsen naliliivoq. Utaqqisimasoq taamaattumik K-33-mut frispark. Aajuku tassa minut 45 ingerlareerput. Sekundillu 40, maanngunnannguaq tassa minutsi ataaseq ilassutiiniarsimassavaa dommerip. Aajunali tusaavarput tassa dommeri Kasper Bo Rasmussen tikkarpoq, immikkoortoq siullermik naammassivoq. K-33 marlunngorlutik siuaqqapput, Eqaluk 54 ataaseqaqqasut, pissanganassaaq immikkoortup aappaani qanoq ingerlassanersut, taannalu aallartilereerpat minut 15 missaat qaangiuppata aallakaatitsinerput maanngaanniit nangeqqissaarput.